bere bibe byabo onya taiboliro lyo otinyerie tari ane kurwase bukwiria kwarigete amangana yega ekero okurigereria asebicha yeritkoria rero okoro monto yomo obwate omwaka gostinda runa chikobe kurugabu ona arigerete gochigo moinaria engitine rororo kora kananga ne ngombe aliere gochoko boko gukuri moino but this man oyore iga gocha bosio iga engentarigete gochigoro bosibwa yambogogeti nekero bosibwa yabotagogeti osekero ekero kumurigereria no monto ore nabakora na ngencho na chidel chiacho chano like he is raged igare ari no bororo bonge nengencha korera gochigoro umonto iga nabakora ngakike gekogenda and then the other side murumbwa nyago konyora nabongo ko riginde in a short while ekero kurigire musacho yiga tebondo tebasinge tosome evas oyo musa oiranire asarigire tingo chigoro sori tabu kia Psalms 121 na gata agigo inega fungo Psalms 121 nindigere ligoro nindigeria maisa no gochiasege tu egagi nimatenga no manyete wasikwa ganda basani kwa barenga ba no miyo kayo okonya kwana kura ruasi tata oyo tongete igoro nense so his hope is there and the Bible says egarokwana go chinse he is saying neri musa akairana erinkaro musa atirimukire kurugo oretire chiko ebintu bikorokwa amachiko ikomi narako kawo chiko genda yakanyora banta barosadi akamori kari moina aria no chikari kari kormoina nakwako agatororokaria nakubarosiri igireria bantu bakomokori ibibebi baraba abana ba Israeli ngorostia kamori kari batebeti Aroni abaroseri Aroni omwabo Musa so chinga kichinde ekero ekonyora ingoteyo dede twigwanega ekanisa egotoire igoro Catholic ose Deliverance ose SDA ose Redeemed ose Lutheran all these churches kero chiko genda dirimo kugenda chimbaga chikanise jinde cyarenge kubwa chikanise chibagenda igoro kanisi ya mwe nokage bemuka bacha korosi mebwika ono Moses omako no matenga nyasaye osikogereri asige songo erikire OLD ya lakini capitals Jones omone none abantu abaiga bakorire ekebe Catholic bakoro byasa karare getari kwabereka egul and then baerose irie akanyasaye kerigena rierigori rya mabera mwana nega babere lakini nyoya telibo rusieri italiane asige tabu ekikonya kwandike ngane goteba kuruguru iga apostasy and intercession apostasy ase egesongo dictionary ge goteba nga that is abandonment go renunciation ekaro omonto agotiga bagul ata nga chinga chomwa chakata goto bekeru ebundu ketanga mokane bagul komokana na taibo komokana na gosaberana interceding mwens pia semore today I'm inviting you agatunyar kogenda amatwensi asingencho yenganega kokana gosegotiga aboigo gosaberana chairman yani nerankoroka admin ohema John Kobira na bantu bonse bakiamo kama district churches mwens bimu akwaningu na karibu ekarotoga ndrete amatwensi sanga mana into aso kwa kuruga Musa ekero ali gosekero Musa atali ase ekambi asekera atali n'abana ba Israeli balia ase amatuko emerongena nara amatuka ga kare kurugari chinga kichiga that is a week plus 10 days a month plus 10 days if God leaves you for a few days nkira nyare gokora that is what the Israelites were doing inkige okore kanaiga chinga ki ekero abana ba Israel bagocha nekera abana ba Israel bagotigwa na Musa for only 40 days obaru usirikuru ali misiri asabangensi botom obaradire obayitirire nyancha gaiga nyanche baliri obayitirire bambukire ngumbu
na igasi bambukire ng'umbu igo bambukire bono baruchie sio mwana lakini igaiga asako genda we were asking nga ekaroko genda these guys were moving asanga nikurwa paka oroch iga paka bitkuligim that is how the Israelites were doing a distance kuruga paka kurukana kuru karabata ambukire Jordan to Canaan galenga mna kurwa naga that is what they could do the whole day okugurukwa ongo isa nguruga paka in fact centimeters that is aga bana ba Israel bitkuligi mabanko touch kuruga igatima tusibanko genda iga era kuchia bagenda lakini wangaruto kumachike kabaka karaga sinini ndo agatari akapon that is what the Israelites were doing so in this Musa obatiga nekerabatiga igagendo batenganye gaiga nsaberani tiangende koegwa tiangende kumera noma and then in this that is when the brother Harun oyo lengo Amegerio ye oje kugwana ngobutam nero yo okobeka how often do we stand how often togotenena ekarotu atomirwe I think ilikuwa influence ya hao watu juu pia Aaron na lenge umuntu omwanchite Nyasaye buna lenge the spokesman to Moses bono die Moses ya chire for some days definitely was the leader mwenye alikuwa amebaki na hao watu bono die atigire na barobu abantu mete ekerotigire na abantu ngo twara bare demands so the demands of the people na era kwa bomonto yomo ponto tebe alikuwa overwhelmed na pia bono n'abantu balikero omonto akamochera ntutete korosia Nyasaye togosasima ekiagera Moses ochira amatuka mange ntomaitindiriara irane Nyasaye ntomaiti ekiara atokorera so tuseme pia ni influence ya watu yenye ilimfanya akakora kilia nyatoko bagaokora. Allow me ask you Senior Sergeant Baby Nyanchama, good morning sweetheart, how is your morning? Let's talk about this. We are talking about failed leadership. Omorai bugwete songo keko tabanga omorai kweguri igakwira abantu asibatagete kober lakini omorai umuya igakwira abantu asibabwenderete kober my communicating omorai igakwira abantu asibabwende kober asibatagete pura kabisa aba omorai igakwira abantu asibatagete omorai umuya igakwira abantu asibabwenderete kober. That is the difference. Na singing chiga, a singing tako baira, asibant kobera, oyonarun. Mumru mwabo, Musa omonene. Omaite, what is the mission? Wagul. Otigire gaiga, ekaromsaga karikuariga ni bugari. Kerege ntuna gako genda gako matenga, kogendane. Linda bantabe. Nonye Nyasaye, nonye Yesu. Aliye kerakobe kumusalaba, ikakobe kumusalaba, Yesu gagotebi Peter. Dendaki. Denda chingondi chiane. Thank you. Bona abu ardora asiri konyoro banda baragusi. Peter denda chingondi chiane. So if again the gauge kubekanga denda chingondi chiane na kieke gauge komonyoranga bono ere buna umurai. Kagul. Ofeira singencho he got the influence. Otanga bono kuru molisia mkate ga better living. Abantu otenga ande konsuma tega ikago astori ko chigaiga ebosane nyinge sidunani nyankongo ga ebosane nyingere katusiba ga kego tumako ga dikansaga takuna mesake yuka aitunywa takuna mesake yuka togen asengenchunga the influence. I'm talking of your words. Chinga kichinda abantu ngukuhira bale abantu ngokoli bale. Sometimes people may lead you paka ochi o takora ayabu yandat aboska gocha ga ekaro yu akonya gocha. As we do that, to my corner. Iko ngorei. Chua gocha jioka na ba korai. Na ba ko mambono wachi. Gocha. Tonya gwesumbwa. So, as we keep on mnatoko nya gosa gocha gaiga. Oyo ndetali gocha ka gototebie nga sorry, singing chirio. Wango tige. Oyo koruku Aaron tali gocha nga Aaron ya chire bono atebe nga ba nga influence o ba mo betereri nga o ba mo tali go give in to pressure ekerokora abantu asiba bwendete ama kwenda ekero the field leadership application chinga kichinde
failed leadership nelie gwika akeroto kubeka asegaiga noroche Pilato ikabwate chinguru chiogo save Yesu korokobe kwarare umusalaba na iga saka kunga kobe ko musalaba saka mobeka Yesu ta korete kamo it was so open lakini asinge nje gwate baga nga guchiga iga awete kurindikira ukiria agateba nga nche bono chora akiba nga nero ubekire kirugeri ye jaji ordo tebo ai tiandara kubo na ko wase teriru ase jaji kuturi kagul na chitenka iba kaibe mdo biao na atokira na biro binga ilesoniega ego koibete kuru ase gete chilesoni chiange chikanchiba sigorochi achikoligeri ngoibete bono utule mawata nga bono ngendo mawakara bono inu amunga buna mawakara tuwasinyanire the first thing already to antora iwan otosinya ine kera tuwasinyanire era nabwa tukubwa abata sekene ke gankaro no na mo iberte nkera ta nkole ndrim to bia that is what I'm saying. And so Haron he's here ko beka abana ba Israel bagenda so went kobera na iga so went kobera igo bagwent kuganya no bwegeno for a little longer. Yeah. Dakora musa oyorangere tuguchige tunugoro ngo chali na gaiga no Pilato era batebanga nje nesabira amako tinyotike mwasimonto batanga nyotike mwasimonto yo musibole siboyo denero moibi. That is the same thing leadership ekanisa ntonya ko give in. I want to say to the Adventist church can say to yaba sabata ba Adventista nechi kanisa chinde. There is a time kanisa Catholic got abanga you did so nice. One kanisa Catholic bakatebanga kubeka chirong karigocha kobeke byanga bikona ntete boyanga borobo nuso kobeko boranga chibugo che kanisa kabarak pakabano egatur kobeka birong bidibu togetogechia. In fact yarong ngo bekora kini bibu togete no ne byanga bidi bisini ko chakolia banta ebe yaya. So that was leadership from the church. Bono ye kiri ga no nyini kanisa ito chikanisa chidu na toka kakogan. That people are changing times are changing so fast. When times are changing so fast, we bend to the law. To be kali lichikuli wata bangana kia wanto wato sasip. Ya, terrible. Ekyo na kinko wata yabianga weka abantu manyanko beka bamako yana. Kukwanda kwa ngiri tukia Jumatatu. Molisa karibu sana. Asante. Otherwise, mwana asinge juma ndio zinjire kabla hii. Naendelea kwanza alafu ukikuja. Nikikuja. We talk about idolatry and evil. Okay. Bijama no muligeria no yo tategera tasichinga kichiga. Lesson yega nige kunyara kabagi gutoira iguru ya apostasy na intercession. Apostasy ndiri kuna bona ira I believe na mwaja ka introduce. Introduce to abeka definition. Exactly. Can introducing getting abuna bona just from the recent statement wa concluded getting Aaron niganya atakobaga go fail because he succumbed to pressures chia our subjects bali anya atakobaga kwa yego. Remember niga gutigerwa baiga just for 40 days abanya akoba cross and to nyolenga ni go ba bigete Musa buna Nyasaye about that time because that's the leader God had appointed egeranya akobaga kubara. So ekera ba kunyara ko ba koraigo baga ikabaga fail delivery in this case anda kana bogo ikakoro nya kuligereringa na mangana ali aro nya nyata ko baga okora lakini rende in the current leadership ikero kende where do we fail as leaders buna bara inga yokanyara to kunyara ko bata okora etoko anda ke ebindombire na vera yone zaringa bondo gatarie mori twasa be gato sasime but there is something keriyo kanyara ayogwe ko monyene wanchete okunyara ko ba kogo sasima so ekerere igo ni gebwenda tatu nyara ka batu kwirigereria tororenga is it that love, is it that education that you love okunyara ka ba kogo sasima so bono gaiga aba Israeli bakeba under the leadership Aaron ya Aaron bakanyara ka ko rosia a gold cow yarenge buna chiriba ringo sasima aria Misiri igo bono na hadi bakeba bakaira na but Misiri
ekera banyara ko ba korosia that gold cow nero banyara te ko ba bago sasima ekera bago sasima iko richi komba banyari ko ba ko buna ama chikari nya sa kolete ki abaete kiagara na abaete nga imonyara ko ba mogo sasima nya sa and yons botatiga inche. So in other words bakabuna obugama te bware ngorro amo na nyasaye na ande bakanyara ko ba korosia chisanamu gose that go ya chisanamu ebwa ngunyara ko ba kurigereria. In other words bakanyara ko ba kuirenerera chinjira chiria nyasaye nyare ko ba gakoba boria kurwa asijire. So nyasaye ni gara woro setie mwanya bantu ase image yaye eruya ko manyene lakini bono aba Israeli abaiga banyarira ko ba korosia honeymoon. Nyasaye na what that image of an animal? No, yeah. Because he said, I have made man in my own likeness. So these people bakanyara ko bakogenda kurugago bakagenda maminja kuna banyate ko bagochikerwa ekera to kunyara ko to kurigire Isaiah 31:7. If we are there we can read ekera tunyara ko to koraga ngakiba resolved to idolatry gosenga kiba jigo sasima emewekano korengana guna nyasaye abachigete to sasima nyasaye ondwens gotatiga inje ikiagera nyasaye weka nero gwena ta konyara ko ba koraki kago sasima Isaiah 31:7 egotebaiga enga kingo chere kero montara tuguteme gwekano ya gusasima eroseire kurwa ase chifedha ne chithabu eyo mwaro isetie na maboka ino na igo mugakora ebibe. So anything man made kiro that's the image nyasaye nyare ko yan moto ko nyara ko bata okora to gwekorera. There could be issues okanyara ko okora ayuna mwanya bantu kwanyara ko bako gutwara akanyasaye agukare ko borimo akuga gukoira kwanyara ko bako kwanga obumaene ubwanya saye bunanyara ko bago tuchika kurwase ebuku ekiagera ko gosasima ebinyasaye gose images eibono ni go lead to idolatry. In other words ni gekunyara ko bage kubutura obugamate bwao amana nyasaye nande yanyara ko bage gutwatana na kurwa ase nyasaye gwe komonye omanyene kiagera obugamate boria nyasaye anyarite ko baga ko be korro nkiringa he did everything perfect egere kiaba perfect na ta de kende ga soya gati egere kinyara ko bage gutwatana lakini bono egere to serve idols then ni go konyora to ko toire obugamate boria nyasaye nyare ko ba koraki ega go tobekera amone and this is the situation how Israel ba nyare ko ba koraki ba kwenyora gatiaro. In other words bakali sold to idolatry egera baso as idolatry go bugamate boli bukanyara ko ba koraki bo kubutoka lakini rende God is a loving God ekegere kerara God loving God na anen korra tole go chimotua wo una Musa ago chikonyara ka baka go take up the situation ekegera ekere bibi anyara ko babi ko be mono ni go na ani nyasaye akonyara ka baka ko ira na buye ko manyane onyara ka baka ko ira ni abantu abaiga go baira ni back to himself because our God is a forgiving God. So in summary in that area ngelinga idolatry go sego sasimeme wekano ni go ge kunyara kaba ge gotwatana na amona na nyasaye imewekana ne rie sin separates us from God. Ebibe ni go kunyara kaba ge gotwatana na urwa ase nyasaye and in that case ebibe injira kieba we could be talking of so many things man na botonya okwana igoro ebibe lakini tota kerokenda totageti bibe na no norms evil thoughts ngonyora jire chikoreta emichando egao. There are several issues: selfish heart, love for money, into last into Jacob Rojuna ko go mwando weza wetrase evakuliesa yes sir. Of late youths ni go kanyaranga ba so much addicted which is chiti we banga these are habits you got with alcohol and many other things. These are the things we kanyara ka bi corrupt minds na bi anyara ka bi go corrupt in this bianya kama biko lead to the worship of false gods. Yes. Ekero onsia gocha 0726447367 nekero togen rete
koegera lesson ya 11 sekeng'ese kia gatatu gatebita gikung'anya kera togenda tukung'anya haya tugutikara magego kwagenda mona into paka twakora onseme yo ekero we are corrupting ourselves. As a party ya Tuesday corrupting themselves was corrupting na kiasi kigusi. Ogosari. Kolite. Ogosari gosugu kolite gotokania I don't know. Yeah. Yes. Ogosaria ase intu totebe intu abanyene. Lakini anene mono aseri tukiriria Tuesday. Corrupting aye no mwana itenje no turi. Oguri. Asinje no mwana yo. Turi skurungera na kuchi. Onga shilingi 50. Ingenda bwa. Kwa etakando. Kwa shilingi 100. Wande mwana ona. Isota kwanchi tia bono no rochu na kwa bese bwata shilingi 200 echi. Kwa guri. Abana oyoniso na ngina. Bakwa. Like bango tajiwa tuga chionsi na jiji 150. Emesa goro kenda buya. So oku de ya corruption. Tegul. Twate banga abantu bagende bakora gento gete. Bune kanisa mambi eyo mchachi yaonire. Nyanchwa. Oyo mchachi. Ni Nyanchwa home church. Kwa hiyo Nyanchwa kanisa sasa. But I belong to Nyanchwa home church. Abantu wamenete side ya Nyanchwa. I know your new life. Kasi yaonire? Nyanchwa Mission Hospital. Oh, sawa. Bono ay Nyanchwa. Bono garolo monto Nyanchwa. Abantu ba Nyanchwa. Ambe tomera na Getembe primary. Togenda gukora kikwabusa. Asali abera chafuate. Tomera ne bune kanisa turusio biri ile tusambe iri nto imoki torora na kiekobeka osigari iri imoki chi eire. Then we no muri simboro tangaso maneno kurukuturi. Mukato batebi ambi tubate social Sunday. Tigabantu ande bako kansi nene. That is corruption. Abantu nabangi. Abantu nabangi bali kanisi. No gonjora na muna gitali. Kwegure bono ganda kuruga kwegure. Example na lenge gurwe. No gonjora na egento muna gitali kere kinikira ekere gusaria the original meaning. So as a corrupting ya Tuesday eto kwanera igoro ya aba Israeli abutogenda to kwanera na Moses bunagenda to kobara. Togote go buna Moses achite for 40 days ase egetuno kelia agachikoya machikanya sae aba Israeli niko banya to koba impatient gose bagasinyukoganya. Totebe watebi go gose tato minagote ganya baka next week nalingo ko ebese osinyuko ganya gatia otetiganga nenkore genteke ngao nyore ebese liju ituko rindi goika like koba impatient bagasinyuko ganya amangana ali Moses yabatete after 40 days ntakuwa back na the 10 commandments yalinya sawa konya waro angere chinga kiechu ekera achite na batigirete mo muromo abo Aaron oyolenge omukwani oye gose spokesman akanyakobaga kumutigera kamutia abantu abana akubatigire puno mwibuli aranyakobaga kugenda igasi atigera umwana uri mona mate na atigira abana aba korakeri obarosiri ndagero bakorekere gento bagachinga kichiri nkoirana pono Aaron ne nabanya tokobaga gutigirwa aba Israeli goikachinga kichiri Moses yengo chikonyakobaga koirana kurwase getuno naki aba Israeli bagwe corrupt pono ekero Moses yanyakobaga go delay abantu aba totebe aso they lacked the trust in God mbatu walite kwegena asinya sae kuna nachiko nyakabaga kobakonya bagati Aaron Moses unyakobaga koba matuka mange asege tuno tikatonya koba to kwero serie mori eye turanya koba to gosasima replace nyasaye like to replace God one bakaros idol ko replace nyasaye akanyasaye agake akuke mori ka replace nyasaye uri obatongete ogendete kubarusia Egypt go chikana ni bono nchira bari go chikana bono togotegu embato ete definition iga akanyasaye negento nagantu kaliga ku replace nyasaye omonyene togotegu bono ekaro banya ko bago rosia kanyasaye kali bagagendera kugasasima ekaro bagenda kugasasima bono bage corrupt like kagasoime yabo obuye boli bwa nyasaye bwarengi ime yabo bukanya ko boko ruororo bagatigara bono bali corrupted bakole ebintu biri nyasaye ataganetie nali togotegu ekaro Moses iranete akanyana ali bagotenga around asaka morikali bagotenga bakuruta bakarusti chain cyabo no bagotenga bako for sacrifices
ebibi alenge mamincha Nyasaye naende gochinsa omoriki gagototei aka Nyasaye tari lasima kaba aganto oroseti toteba obegete nyomba mwao mukate aria kona ogotema marogoba nongo kwenda saka nakio gonte gosini gono karose ogote atiga ngenda aria kona orositi gosinaga tote abantu marogonya abwate gosinaga chain atabegete ga chain yakuritukerio esteri nera koigwa gosibu nabo ibori nkorande abantu bande bagoteti oikaso ne asibero omwana agategeta ase yanga okay mabite biri ngorenda biri bona like ekinege ntole shogote omwana nuna tokwende sabari nango mosibera agataka kende ngiyokera nyako bagekомonyora n'abaisiraeli nabo barenge buna eka twarosirie akanyasaka kende ngiyokera nyako bagekotonyora ponto gotigwa ebinyasaye tari lasima orosie aganta ase obogima bwao inawa obogima obwaito bwaboniga kuno omorisia atieka goteba buna chitibi amariogo yogotindia na togotigwa nonya ebirengereria ebibe work sports buna leo ti sports yokonya abantu bagoteba leo nshapane gochiesa omonto naba like ako ebirengeri bia byonsi binobire nomwagasi enda akore amaete leo shabana ngochesere togotigwa drugs alcohol abantu barokonya bare addicted to drugs ituko ndiko era ataragenda na atatwara nonya neshiringi ako make sure ibire anyako bagakwenda anya go satisfy kelianya aigwete ime yae ebine ebinyasaye biri twabekera ase obogima bwaito omoerio omoriki gagototei ebinyasaye ebi igo bigo change our identity gose okumanyekana gwaito na ko replace our genuine personal relationship with God like ile genuine yenye tuliumbwa nayo tomaete nyasaye nero motongito eka twasoira se ebinyasaye ebi nigo bikorusia oboronge bori bwaitu bwa nyasaye bori meto twanya kuba tokoba corrupted na ebirengereri biense ayo ekeragocha ebinyasaye biga mbiribi amasomo y'abana bao ko bari akanyasaye akanibo kao nabo gakabenyasaye igwa tete mungi ubia if not say the karabana bao somete uya bobe we will not said ekero obgate nibo bobe ata adwane bari bagocha acha gatema ata abantu arabanda bari gocha kugandego aye you are wrong unobody bantu babugate nibo abune sign nganya sign abanjete abasiseneti bono goradi nakirate bantu ngano siseniri ochandegete yango te njenyo gocha kondande nande shati ke butugite igagera to chiga go sina kibete jang janae godet korna kinya sabo siseniti like there is a way you're living show me the way you live na ngote bina sawo ni kusaba and then your meekness, your humbleness, na kyoro na kibwe kanyete na keroba tibinto iga na go tenga omwana no Nyasaye. And then ndiro kwebeka bono bataba muna atibi yana benga ni gakabiri. Yana. Iti wati bono oro ese ine bole boss go komenya mo montole bia. Oro okoro monto mo. So if you are having that akatibi akana no na ne kwana nimbuadeliti igoto na chakire kwara it becomes a god a pride nero gatanga TV yao engencho koragero montana ngombeliana like chombe chirichiana abana bana no yani mondo ta ukwana atarate mu mwakona turachaka bono odulikira na jabantu bakurangira ni ploti muga daktari moko mwalimu anyago konia makara magonyo konia makara na bokorangiri ndaito yao ngenda sibali bakonia makara unatania ukwana gorukani awatabaga yani engenja twatangana ki let me inquire from daktari acha niulize mwalimu let me ask engineer thank you let me ask engineer una abantu bagukwana awono kama kwanyuko kwana gana ki hayango gochikobori like on a light note na abantu bakobekoruka iganga baba Emily ine bansi imurumba mboma twasinyana nero yakabe twasinyana nero abango cyara tenga moko rego magusudi pastor tayo ngo ndarege obe matanga
Abarona nje monko rutibuya. Na mwango nyori ngende. Je nebete. Gene gebona ate nebete. So obo nyasaye getembole bogocha musacho asengen chale engineer tiamboli waziri maybe your muka waziri kwa tiamboli captain maybe bona ya mukane ngorangeri captain you see like obo ntombole that corrupts yourself that corrupts ebintu mnoko yaruchika like this goes even to the church ekereka ni sabantu baigire ebako kere gento ge okorekana dole body ngima ekerto akore body ngima asingenjo waziri no ali bateba tetubuli waziri like body yons bia itire waziri otarengo asingenjo akikazi musasi mete waziri asingenjo ne ronga minority ya noni nande asingenjo yegento gete it corrupts morals it corrupt otenga money corrupts morals yama corrupt kaba kanyasa. So in other ways karanya sa manyiringa ego sesa itania manyiringa akana kumosi ketego chigaye ochaka kumutumeka karacha ke kumutumeka umutumeka bube that is when umuntu tabangari aya twango twende ibone gani wiki ya possibility sabat kareri wiki ya possibility sabat inte bana edi ya possibility igongo tabanga wiki yengima kende gionsi okonyora kanyaku yari gani because Saturday wacha usangeritore chindagera chianga chimesa ebirobo ebikombe ebintu byonspi toirere abantu bali batari kwenyara bring with you on Saturday again tekemo asianga chirutanya kobeka njana wande nimba janga chire over 13 years mwana tinanya go chienana tinanya kobeka borobo nyasaye get njia tegeringe ngokorera okay aye chire kabra kini Bura bone shati nero ye mero, tima itinganki shati elinkier. And you mentioned about it. That chat. Ojo yere tango torarai. Ngoja kwa iwe kando na kisaba. Iran finish. Tadi yango dura jori ke lingana kinga ige kwa rije. That chat is so good to me. Na ande tere kwa mkwanja kedi jos. Tinko beka kwa chakanisa. Tinko beka kwa chiasage. Ninga na omo boga ningochi. Tinko beka. Aste yungo ye beka. But I love this shirt. It's not idols. Those are idols. Ni matu kwa ngonte bia. Tu kwa ngonyo. So mukate this is what God saw. Yes. Ekerali getunu goralia. Maana karra wa Israeli banyare kwa parasite. They have been corrupted. Yeah. So he told Musa, akamutegenda asabantu balia tuanyante kwa batu kurusi Misiri. Onyare kwa bako barra how corrupt they have come. Kosina kibanyare kwa bako bakominja bakwemi go bago kwenda maminja yogo chiga wetu so Musa ekera go trumbo ko biga tunwa ni ga go cha konyora ngani go banda to batengera akamori akubanya le ko babure ba koros buna ga yosaika kabo na ga uwa kanyara ko baga ko ge chikuno ekera go nyara ko baga ko ge chikuwa remember this time mo irwa machiko are made in tablets you are very intact wetira soboro robolia Musa akanyara kabaga ko yangwanerinze akanyara kabaga kabaise ebisengenya we could be looking at this issue nga kikoze Musa nyarata kabaga ko yangwanerinze azenjere kabire oko yangwanerinze kolia niko kwa nyarata kabago go signify nga ki obo amate raba Israeli kwa nyarata kabaga ko kutokana so with that ikanyara kabaga korokana nga amajikanya sai anyare kabaga kubu so to that tablet ya nyarata kabaga koraki kubunekana so ekere nyarata kabaga kabago Musa akanyara kabaga kuligiri Aaron akanyara kabaga kamuri Aaron inkieke goze kwa nyarata kabaga koraki kora ekiagera ekere chiringa chinkena jire na china ne mwanyarire kabaga mo kora mangana kabirahe Aaron akanyara kabaga kuligiri akanyasai kalia eventually kabaga consumed so ekere nyara kabaga kuligiri about those weak excuses Echio Aaron anyalta kabago chia se Musa nigo Musa na anyalta kabaga go tware decision so as a leader you must have a decision you must have an answer within you egere ekiagera osa sima ebinya sae nigo ge kolidia kyori go kobokoraki go twara oborimo ekero oborimo bokonyara kabopo go so akurugago so bono igo munya sae gwa kodreki gwa soire gati so Musa agake sawa kalengera linga maana licho kulia nyale kwa bali kwa baraki ni kubuneka
So I have to go back to my God. Yagera nyale ka bagingo sabaliba libaga. Nenjira ako nyara ka baga go sabalibaga. Actually ga ko nyara ka baga go take kind of a debate like that one of Abraham. Anya te ka baga go take enga kiri ako nyara ka baga go pleading on the buensi nyara ka baga go to kaga iga oromo nyaburonge go sono nyara ka baga go zai. But in this case Musa ni ga nyara ka baga go kwana gwe ko manyane agatewanga kaki ni maitenga abana ba wanyare ka baba koraki ba gusari lakini what I believe is forgiveness lakini rende nyore ke riori to kunyara ko babera riori akebe na rende rion simbu yana njo kunyara ka go tinyi egetabu kyane kurwa sobu ugima look at how daring that one is. So this is a symbol of Jesus Christ that he died for us on the cross egera tunyara ko to koraki to kwabirwa. Are you able to stand? Are you able to do right? Are you able to discard the idols? So Nyasaye nkotwara substitute. Nani Nyasaye ngwikaro manyanga aiga maena abantu bana bakodiki bachire maminja una nanya de kwa ginko bachi ginko bachi. Yagera always a solution. And whatever we ask genuinely nyato kunyara kwa to kusaba Nyasaye na na bakunyara kwa koraki because God is a God of a second chance. On the same, ende to kwana iga ase ega kelina manyire Nyasaye. Teano bwana boli. Kuruge sana maiti Nyasaye na utu uzima wangu. I have seen na raira abana ba Israel. Na raira abana ba benzi. Mawani tunaba Israel bechinga kids. Israel, yeah. Oh, you have to bring it current. I have to bring it current. Yes. Pag natagete campaign nga nagi. Toratiga elda. Yes. Shadrach, Meshach na Abednego na Daniel. Nkwa baroche? By faith in baroche. Literally. Nkwa baroche? Literally, no. Jedonroche? Nikoroche. Tomoroche? Nimoroche. Ni mate mamu ngaba ni mate na antu baso bogari. Correct. Ye. Bayi bana mbarali banga. Mungino ne kiago kuna otete. Jane mama olio no mungino nde. Kezia. Yes. Na baba bayi bana bale kurwa bo. Bono igonte tekotebe. Okotebi umuntu otanya komanya otanya gusoma Biblia nga Shadrach, Meshach na Abednego. Umuntu otaba nyoine meganeri girere. But I know Jane. Kwa Yeah. I know Kezia, muswati mama. I know Naomi. Nyekirali. Nyekirali ni mama etasinara kaka igogurigire liga. Otiga ke gokonyora agotonya kuruge yem yaru kuruge. Like I know na kyako gechigu angani. Like don't kere beyond her. Like a human being. But we can say buno mwanafunzi on kati ya banafunzi na atware Getembe yoka kwetani 200 nimate Naomi where she plays big. I no longer see her as my student. I see her as my colleague. Because ability aye na abugate nikras na chiete andaka okanyoro first class go to go biere to chaka gwe corrupt go chinga. So engencherio kuriringa otulio mintu tutware ngenya ku St Joseph's moisondega yani nga domera na Dr. Mugwas Richard mwalimu biology mwalimu to biology na kem. The other day I met him akaji kurigira tamanyiti Until you stop it. no na maternity Kamboli, do I really know you? Ngamatebinga ni matwana garali gerati ngamatenga I know you may forget me. Jana alenga ka pin your class for one this year. Really, where are you nowadays? Ngamatenju kamara taga kateka kaiga kama kanyora bagani bali gari I reception. Yes. Diekega wana bagani yabaro almost what your orora gantebinga boss awageni walikuwa nakutaka
Bona anda kachakori boss ya hadi ni t-shirt ra. Ngegani. Akabuyu. Niambie ate haya naongea na manager. Ako wapi? I want to assume. So you can see the transition. Yes. Okora taragira kuria pakumundu kwarenge gochaga iga twange koragira gakuma bakorosia magasinini school akiri lunch jara nchidina nkobera school njara. And then today, yes, ana gingoragira njara nchengo mpaka sabani bakoragira ngendagire bandocha. Then you can see from that wretched boy to someone. Yeah. Otuoli kurubu kumabulia kwa kubeka ngabona na kibu kumobeka. Today ni muajiri. I see. Mutabwate nyumba aye. Nangu kwanda. Muabwate nyumba. Lero mubwate chinyumba ondida yokora. Mutabwate chimatres lero na kwenda na chimatres. Ilio bwate. Ada ndwane. Tara na liokumanya. That is the God we can say. Nari nango tebinga. The God of Moses. Nyasao yuiga otoko somo umsa. Lakini let's talk of God umondara nyakumanyanga na na yekeno olegali. Na tetinga mbio korage. Never man. So one of the things na ngote abe elpoti anialeng. We are talking of God of Oturi. Yeah. God of Naum, God of Mukat, God of Samuel, God of Jane, God of Kezia. I see. God of is that the tatumine kiruko? Chairman. That is Israel. Nyamuka. Chairman Nyamuka. What to grangani? Chairman. God of Chairman. Yeah. Bono ekingencho nyasa abanda otkolinga. Lakini ye torarati piu kweli. Tuli. Nyoko kuchika nisa. Sure. Nyasa ombi yakataki. Biyare. This God intercedes for you. Sure. Nyasa oyo nero kurusi nero kubikirega. Nyasa oyo nkagia gotoka. Number the story, a real story. Tukagenda korosi nako tume 600 na tate mungine tu chinda tu chukwa ndo chigurga. Kan bodi mbwate no che pakobis ngate ya tingocha. And the one to merge some. Let me tell you, that 600, I never could go to best. But that money, it was like 1,000,000 shillings. To somebody. Otuli tu arwe tegaiga, tukagenda rugorogena kia koruko otamba. Katuagenda otamba, kanyoro mungina gete chinda chiriete mbaya sana. Kaja na kiro simili tanga, na kiro simili ya kabet, na kiro simili ya gatatu. Kanya go deal that. But now, akamwa kumwishikete kago somoro you went akabo umara libonega who is the role model. Akachanga matemo naragonde. Kumwisho yakama kwenda gakibicha. I could not sleep. Kabuli mungino yara kwa inkinda atebinya sa. Kwa ndabasa. Utuli yasigete ngochi. Nunyare go chapako visi ane mata. Ya tingocha. Mbekere mpesa. Timbuka pesa aye, bawa semua tani cingka since ding nyawo tumer. Kate entomera. The best 600. Gloria Omar. Bawa se kakamora daktari amunkwane. Naki, tagando sigit. Elizabeth Mose Moka. Doreen Moses. Okay, Moka. And then Rebecca Ondeli. Kemo kagana mantu kete bakego tukana pakasa. I have never seen mungu no kabe lakini mungu no tango tena 2 minutes. I'm talking of interceding. Sure. Akaro mungu no yo we are talking again to kere moy. Bon. Tali kan to kere gire miaka 10. Kere life. Endo kere moy. Mungu no lika kurusi kuri nyumba gali ngincha ko tengecha. Umongnoli literally igalire chindu mubiro mugimu. Chinda chiri pakaga. How she was. How terrible it was. And then abasibatu balibandu bakaimuka babo kadot. Bakaimuka bakagenda chiense mali. Bakate bakarua tukarusimu ndo nyumba lento achaka kuwabusa twasiara mache nyumba iyo. Musibatu yete neighbor gocha.
lindo yumurendete ugocha atubwate si tugatuma abantu amati twachaka kwa bose nyombe chinda mbondo nyinda ninyejiro bandu bande bawo batagenda kubwate. But we've always trusted. Tochiko ikalia mung'oli akarusi wali akaganda akasibigo mobere akabekero lyo go mobero mugima kotogera to sibigo mung'oli akarara machi elyo abekiri go madwana lyo kwina kaiga akarara kegero maete much of the time ga ngote kuyeki ono bekero ase byakere yes mung'oli karara literally korara like abwate chinda ochiaba chinkaso mobere 3000. So eliogo liri kumubeka pamanganete como konvegitiga chikakwa like bono lakini tintanga nikorara ile chiri deke chirinda fast 3 minutes chikora morwanisa after some time chikakira akarara konvekense bakamwa kama after bakamochichiri yanga bakakora karosi ndagera akaego na bantu bakabarengo no mwako ya akaego. So igente kamo mung'inori altabeti abana bana nonye mwacha nche kubwa. Yani kwenye urusiro hope She confessed nche tinkubwa ento kenda abwate nga abakungu abali sikogabu na bakondoga bona ko se umuntu amatabeti nga abakungu abo bali ba chini ndechi njiri cha kawaida gorogeire echichitomere bantu ba community mbali bale ngali volunteers kanya babeke nchira tukamate mungina karayo toko bwana yetu anchira egena nyasao ito limo lyuka nyasao yo okumwegena otabweneti zero lyo muragere omatigo ni ntutu atebi then kagenda uchafa kando magega kaboli nyasaye that ko batebi na korete. Why should people not know that you are there? Ngaba nama da devon. Buna. Musa ko boli tinga kiaba Israel. And let it be a testimony. Kabekero mongenoli iliyogo lili twakora tukamwa bintu byarengwa bintu kwa muswati oli akagenda. I've never seen miracles happen, but I saw in that woman. Mongeno kwata chinda keras. Muswati oli tukamwa iliyogo lili nako mbekera kerit komarago na maambi. After 5 days. Tiwije nyandi nango bekera gorgada mwango tenga God lives. Elder. yes Chinda chiri chikaruruka okugorgoka va straighten in those 5 days only. Amen. Kurukwa lenge kwarago tan dibiri it was as so smooth as kwan. Ekaro kobeka as a group. In fact Facebook yane mkate Enoch M. Origere go chinsa na bokori chibichecho. Ekaro tuach kubeka ekaro tuach kugeno karo chibeka as a group abantu bakakana no mkate usio ye. Sí. Are you there? Bakantebi. Ndama kwanyora tata bantu bakurubo songo kaiga bagoche n'ikigali. Na tunataka kuona how possible is that? Akato ikagali bono tuachita bantu abanga batrandende beka bagiteki bakamura telebintu bisai. Mongno lia tabetiga. Nyasao ndetayo. Nini nyasao? Pakanga te nyasao na koranje akike tiangombe igweti because obanana monso no bwa. Tingira obanana bwa nyasaye on my behalf. Lakini thank you because kiro montate. Akatuboliga. Nyasaye mugosa asima. That was the fourth round ngoboliga. Nyasaye mugosa asima. Ekanise ya ino nka yere egere na inchenge ndor. kogena njo mino na bago chagi kero bend. That woman was loje tango tena 2 minutes jiji tango tena bweka 2 minutes nga iga ko ga doli kuchisa mungwa this time around mungnoli mbwe kogotar. Amen. Nero ko bara direct robo uli tang roch 5 days rusi kurgali yorete ubikirucha now interceding and God's wrath. Nyasaye igaroche munategete gosalia enseri ya Israel. Yaru sirkuru moinal. Sometimes kokoltori nyasaye bibe nangote ngasenale tokokoli nyasaye. Sure. Obarusire enseri yobutumu. Atika ga mogiro baitiri amache moroji wana bwa. Obarusire ga pada iga sensi eroro. Una morego chikaiga
moko genda and mwachaka God ekebe nkerigio ko imokie position ya God. I want to say this mongino ni namo tabetinga nusika nseri guchi gendera ntuntoro do korande dini ga tumatika nzanguchi lakini ntochi tumurusi kanisa ya sago sasima tomoleta sikanisi togocha. Are you getting that? Yeah. Tutajisifu kama taino chali asol kenda tebe nyasaye ulikuwa mbweneti na anacho sasima ga so that wherever she is Catholic agochi agende atebe nyasaye ulikuwa mbweneti na engo sasima nyasaye uyo unatenga kuruga I have never taken faith Musa abwat. Sure. Like Musa watabanga abanta baiga orochi otara baiker. Start with me. Ora angora lirolio. Abatige. That he is giving himself as a living sacrifice. Bale ngamule ruasing chicken say. Tatabna bono kanisa ya bon na ngubuli. Like your church. Mulisi attend the Millennium District. Ayotende Nyancho District. Nchente nechi district chonsi peke kwa renjo mulisho mwana. Ntene nechi kanisa chonsi pi ntebenga bono chikanisa chonsi mnamura. Nyasa ono tara kora otare mincha otara imuki and then you give ocho sariawe. Radikora ndusia siketabu. So agotebanga nsiripi no anyeni litaria nendi igwe kana nonce. How many people can stand for that? Kenya saa to buatesi. Amen. Maris. Actually what happens ayaiga evisi vions to kwa na niko kwa na asini jebe. It is because of sin that these things do what happen. Ekera no na ba Israeli actually ekera ba nyande ko ba korosi sanamu abange sana banyarte ko ba gukwa. Bakanyara ko baba gukwa bange until now Moses na liego nyara ko baba kuirana otebanga na maene ayanyarire ko baba gakora gakoba but now let me go to my God egere nyara ko bagingo sabukwa kwa bera kwa diamba yaino aguono na bonda to some Exodus 32 now if you are there you can read it there Exodus 32 na reko na ko baba go divine area tanga forgive also kwa bere ngirimi limineti kiagera ni gero nyara ko bage koira ngaira wose imokia ebebia abo wose chigurobe chaba. Yes, Exodus 32 nabono koranche obabere bibe byabo okuno gosorora nabono koranche okoleki obabere bibe byabo onye talibo Lirorio otinyerie taliane kurwa asebukweria kwaligete. Lirorio otinyerie taliane kurwa asebukweria kwakarate kwaligete. Oyo Musa okonyara kabaga gukwana bayo. You know, he is really pleading to God. And it is the assurance anyara kabaga kwa aba na Israeli nga nkogenda ande nyare kabagi ngumusaba Nyasaye egera nyare kabaga koraki gakobabera. So what did God do? Isaiah 53 verse 4. Isaiah 53 verse 4 na ande na kigo nyarakawa yakoba so that okwabera gero go nyarakawa egogoja gwitako acost egogoja nerigori babera ngwe ko nyarakawa gogoja musaiko igogo nyarakawa gogoja nerigori ekere to soma Isaiah yo 53 verse 4 na kigo dewa Isaiah 53 verse 4 egoteba iga Isaiah 53:4 egoteba ekene ero obogoire omoichano oyo otogwenerete intwe na bwetwekire obororo bwaitu intwe nigo twamobarete ng'a oakirwe na Nyasaye naende ing'aere omoerio omoire egesusuro na obororo. By the way, aba Israeli karabagoja go call in for worship of idols. Igo ba kolengera linga Musa no nyogenda ga liga ndo akunege susu. Egesusuro, that is why he has done what? Delayed. He has delayed. That's why nyata kwa baka kunyo. Lakini aga win the same nini na ande nya kwa baka go toro kinga ero bogo irie bibe. Remember Musa actually got symbolic of Jesus Christ. Yesu Kristo niga kunyara kabaga kuimukia ebibi italia somo salaba ekiagera intutue kantu ngo jago koraki to kunyara lakini he took a substitute
Jesus as God himself akanyara kobaga goteka substitute akanyara kobaga koira that punishment elintu tu engo jakonyara kobata okora to koira so korugawo akayemukia but of course damage had been done ebi bekonyara byakorek bya beire n'abantu konyara bakura asobo goetera gaiga bono ekere substitution yaba ogosemeria nigo koraki gokobororo ororo so our God is a fair God. Nyasaye olubwa mabera of course ukonyara kobaga go partnership and is a loving God. Ekiagera etalinga niga kunyara kobaga gura abantu gusaigo lakini nani niga kunyara kobaga kora gakobagitera ekiagera Nyasaye what he punishes is sin or sinners lakini bali bakonyara kobaga kumubwatia barabuna baba kanyara kobaga bakumubwatia. That is why even in time nabanya to kobaga komada second chance nyara kobaga kora but from there if you nyara kobaga kora we go get up to current. Yes. So God is still pleading for us. Like Moses pleaded and really took place just as Jesus died for our sins at the cross. So God is a forgiving God. He forgave them. Na into utara irege tambo kere kyogo igoita berana Nyasaye na bako nyara kabaga bara na gotwa bire bibito na nyara kabato to gotara asoboronge kyagera in Ephesians 3 verse 20 Nyasaye ni gago to promising go to ramurangirie actually ni gago kora amange nonya na rindu to te konyara koba to go kagera ekiagera he does more exceedingly more immeasurably and abundantly. You can read that verse Ephesians 3 verse 20 as I hand over again to you comment nyara koba to ko twara. We are doing 0726447367. Then number SMS. Oboge, thank you because you are there. I want to go kwa nini mulisi otuoli. Kwa kwa nini. Wana kibiri gorochi. Asengencho your prayers day. Abana ba Q44s. We will be there. Wish them the best. We will be there in a short while. Na mwensipi. Alieta Smira Hamik, Kuruarongo University, lovely Kemi, thank you because you are there. Eric Osoro, Kurari Taro, na Evelyn Magunde, Rogers Onyando, my producer, thank you because you are there, my brother. All the way from Migori, Mosuribuga Susukuru Nakuru, Ruben Nyagancha, Kureiko Basouth Mogirango, and then Eli Mwacha Livio, Teresa Mboka, Damaris Kemonto, Awanto, Wearia Kimaivo Samaro, Indra Gandhi, Kurua Burumamini. Indra Gandhi, na I am tuned in. Gladys Nyanya, Eriko the best, and then Rispanya Tichi, Koranyamboga. Soma? Aba ebeso isato emeronge berego tebaiga. Gaki asarere oyo oranyare gokora gwetania mono kobwa aya to gosaba gosaya to korengereria korengana ne chinguru echigokora emirimo imasi tole. Ekiagera oyo kunyara kabaga akora ya ningo Yesu Kristo Nyasaye kunyara kabaga agotubwira and actually through him nero kunyara kabaga gotachinguru even as in Philippians 4 verse 13. Back to you. Yeah, bueno, what the last comment because na to koltego. Okay. Togo tebigwa buna omulisi atiekira goteba Musa niga correct ako buna ayorogetie agate Nyasaye onya to kwabera abantu aba orusirie tari anase gitabu kyobugima nigo to kworo kiunga Musa niga nyata kobaga ne example ne rote nete Nyasaye nere niga aeruete gosaga tumo mwana oyo ria bwate bweka erinda ache gotokwera ntumwanya bantu asengencho ebibe bito buna Musa nyata kobaga kwerwa Nyasaye motinya ase gitabu kyobugima anya kobaga korwa rota barekana nainde kurenda abaisiraeli abanya kobaga gotoriwa togotegu Moses ase sabali yonsi niga nyata kobaga gokora buno kwani kwa Nyasaye kwarenge na goikirania amagania Nyasaye asogo save gose gotoria abaisiraeli. Yemono na you can intercede for others. Interceding for others in literal life, yani ko saberania bantu. Tago saberania bantu bande bale nchara koragere tebiya. Kabante ndagera, just give them little food. Yeah. Bantu bande mbalenga endagera means all they want. Tianga jiritu wata bamna jito sigete mambin ko antresirok. Tomorrow we are going to Sironga, asing in Chia Matili, Namaro Chibicha Chirichin, Navana Badi Chinda, Vanabake.
And ito goteba gente kegasing nchiye kenyoro kia sironga abantu takogokera ekero umusubati aruro mochi agakari kunywa maru besa. And then agasa kunywa maru one nabera atoke medo se momorogate nyoboro gwa karoro osabantu bandi ninu mokogoka abakungu you are so happy mokungu you kayama atati kitaba not all are sober mondo talinga gwe karu arama ko bangatalibi. If few women bakungu bakego batatu banko genda bakubona mukungu bakungu bari komanye ama marua na yaba sacha nyota gete toga ntore ataka tunywere minto ga toga ndere gasi toga lakini moroche nga timo bugati ne ara tabugati takogokera when you see amatende nginonde musbati onde atigeta abana akogenda nabagakano ni numuri wi ona na ko tagete kuiro mo ngino yokurwa to kuiro mo ngina kware ndabana onoroche mogenda nga mwanyura marumunyu aye teribia. And then that got away takogokera ekero rero ngwete ngombe kero rogotera gukuru mo bisone kwanya gutebeneza takogokera ekero mugaka winyumba gete atari nditi mukaebia na abana bae ngabono ino musachi olibia na bwenta kwirenda. We don't do that. So igeta kiringa momo sabere mwana kimu musachi irandi. Tomorrow we are going to see abana bali chinda toba ndagira chimatres church ndo abagore tarakine bedding stitch nambwata na mokoreta two ana boto gorama of the chinyin wetara nambe used to dia ga buno kobe na tatinga kero into what we do engineer more tugora mafuta tugora skari tugora machere tugora sabuni anengi ke osibo koruga in fact para bugora no bosibwe chapati bana mna bali tote batonde bwensi bwate birthday between today and tomorrow please tago gochengere birthday yega na bana kenda injo toga naye nye birthday go siyale gochiga you did not have a chance, let's just buy a kg of cake. Toga ndabana bali besibi baligereri baligende batenga ubwansu bunga ibugo tubatenga ubwansu nyasana bagwansa yo. It's in order. Yeah. Koranche, we are doing that tomorrow. Brothers keeper kubwaterana naye na Getembe TV. Togende we make our God proud of that. Let's intercede. Tatanga kabana endagira yoka. Babekere, let them clothe. Takaro mwana ondole ngani Naomi no maitenga tali momura okomenya guchya. Bindombira atakiri. Make sure you have them. We are going for 3 families. Nandi genda kamongera kubuli Mauricia. Adeva ya matende nere gabu. Mswati is somewhere 26-27 years. Lakini she's widowed. Abatabana a twin. A twin ya yamo. Egabu atanga cerebral palsy. Talibuya. Tarigotena yewa barabu. Muswati tabuga tikende. I challenged. So it needs you. So those who are going with me, please na nganchiri ntabenga koranche if you are supporting us. Tota betemna tota betuto what support no kwana batokubeka gabo esimi yao rero nyane simi nambe ye studio kobeka tunasoma tota watogolire sabuni na bogoli kwata beine sabuni ayo na mabuti chinyi tutakuwa tunaenda wote pamoja and then we will be doing the best. That is interceding for others. Abantu bali batigire edin bono ine atwabeka kurukata apostasy and intercession. Abantu bali batigire edini asenye yes bachire bolego nabantu bande mbale intutole kanisa tua sionoire paka abantu bande batembiya mbereka kwa tiasirire abantu basiri kuri kanisa singencho bali tuwalinge kanisa tuwabasionorete and then make sure kwamba abantu abatobairanishi bantu they've renounced their denomination okwegana kolinga kana nibagochi baikanchiraiga batega na igo asingenchito koranche let's bring them back, let's intercede for them nyomuntu mukatogerete na uminsabire sabiro muntu ori airane tarro mukate arore mukate puno muntu sirete na yaro korigenchera tago tubwati. Amen.
actually what it is, getting let us not follow the cloud, but do what is right. Yeah. Aaron nyendri akolete kire kironge angata achiete gotwara uferi in his leadership. Lakini niga nyarte kwa baga follow what the crowd was telling. Actually akaba pressurized dinga you will have to follow this direction. Ekagera akanyara kaba gakuwa. So once we follow the crowd, once tutakonya kwa to kuwatia machiko na wakonya waganga definitely niga gotoira to idolatry. Egera toire to idolatry, then we forget about our God. And these idols na watu na jiro jipaka wona iga. Lakini what we need to do, God has given us a covenant. Otoiro okubwata no koigana utuwe na tukubatu gutwara ama no koigena egera turunyara kwa watu gosoa. What is important ngelinga Kristo na endata ko nyara kabaga goto ga gotusabirania ashinga kibune chiga, so that we can't enter into apostasy. Na gia gara na no sabato tanga tuira asogo them. So Kristo na endata ko correct gotosabirania so that we don't enter into apostasy. Igobono tigatunyara kwa watu kumuligereria gotambe. Amen. And even as we long to nearing the ogokora kwe lesson, tunyara kwa watu kubwati ama chiko mono ekiagera ekeretu ya bwatiri bono na nyara kwa baga gotworogere. Like next week we'll be looking at the show me your glory. Your glory. Toroki over nenebwa. Wow. And by so doing, you want to understand closer as we finish the quarter. Thank you. Mkate niko na wewe kwenda kesho nitapea askari ni Moses. Thank you Moses because of that. Christopher Tandi akuboliega ayo ndenga nonde kurwa iga borangi kenyambi mno mongi none we Lydia Kirbu abana Shila Matiangi and then Muranga Mikae na Mokeira. And thanks for the good lesson. My question is, what are the ways human worship the creation instead of God, our creator nowadays? Michael agoteba nga makulikuro marani kendegere. Asante Mkate, tuleta lesson ya senchiring kirano salimia wote abokwandri Tumesalimika. Then megeri ye lesson mbiyagoche nchemba nesa kurwa kamera mtara kurwa. Thank you Madam Rose Wamanga model, how are you? Hata mimi nimekumiss squeeze bantu bose Wamanga model girls na wapenda wote gocha kera Madam Jane gocha mwesp pakanse and then Madam Veronique na Serian all the way from Nairobi. Happy Sabbath. Una mwensi mwaganda takurugabu na bu tokoweka. And then Madam Carol maoweko rosuneka maana anaolegabu. Tunashukuru kwa sababu mko pamoja. And then Alice korachinsa mochirechia Nyamemiso. Thank you because you are there and you're watching. Nchera kia bantu bago sasima ebinte byao liba wali kumusasima Nyasaye. Chinjira nechi nyinge ekegera in any case actually aiga bono getanga ni gaka bansa obo injini gabo kaleteki ora asabantaba Nyasaye gosesenia na abana Nyasaye gosesenia egera gosesenia sinjire kabire yo gosomera biya kwama yakoigu umuntu gotebanga abana bane njino umuntu onsometi abana. So that one now leads in once regosasima your family which God has done what blessed you with. Kia nyareko ba gosini na kara kwe banga ebibionzi ni gobire asing enjoyo ya no banana bwango wanyasai. So you deviate kwe ba kuchiga huo na gia kwa raba nyoranga in most cases wano igo kwe ba ogosasime getongwa instead yogo sasimo moto. Samuel Nyabinge ko Rillian Memorial Church Rigoma getting you loud and clear Mkate. Thank you Samuel. Na mwensi. Na watu ngota kogenda but we agreed ngato kora. Tukarto nyolepi sambira dakika 15 ndo tuetanji dakika nge sana o chigoro. Lakini Nyasaye no meya na ayambia mana singen chogo chora egeta sini kega to be your number one station. Mulisa ngera wasase. Lero no the millennium I was supposed to be in good news Nakuru. As a quiet kari got a quiet millennium, very good news. And Nakuru was in Joro, Novachir. I think shortly they will be there. So I wish them safe journey as they travel. So I'll be here in Millennium.
no da sa simera John Kobira admin ba Emma Hospital watano mosa simni famani yao na roma maiga o chiase kiamo kama churches chance pine chensa machieta na ine. Thank you because you chose that to be your number one station. Ntai tu sabu kwa bera kwa niaba ya Evans Murumbwa asinge nchonto taigwana eneli ya kabere mai tinganki yo chikiaba. Evans Murumbwa, please, we apologize. Abategere bali baye bonsi yepi, we are sorry because you did not get omuntu korokwanga nere mauti bill mauti korengere na igwete Murumbwa na madedu na wante beti na nashukuru because mkoe abagaka bonsi pi those who follow us. I wish I could have your names because ngonde muri kirege ntubuna to koraga, meaning you are there. Nashukuru asingencho mokobwatia unatoko gana na singencho ya masesenyo aino nage kogera tole tutenine na singencho ya masabaino you are interceding for us ntubwene dati lakini masabaino agarire twabwene sasa tigaba seseni ole arone ara ya no araiga naro kogandige pindi lero nera ole guest host ndara anara kabera kurugaiga and my thing atigere tele so yani emissions reading in a short while tatarajika konyororo yaretire mnatokwenda twins njenguru kwa mkate enoka Naomi Nyakerari elda Joseph Gotwari motongi tata twachira sura sema bia bono bia mona sura ndio bia watu rendre kurwa se weekend bia mona singe watu igiri lesson ya tata Nyasaye anda kana boko nyoranga idolatry yanyare ko bage ko borro to go sabango nyara ko tu irania aseweri to nyara ko to ko wendra so da Nyasaye yamone kiagero ratura sama sabo egara to nyara ko to ko wendra na ne bia mona singe watu abire bebito to nyara ko to ko wendra aso wasiwao ono bonsi abarago sasi masiri tukeriga to kira sore nyara ko bara na ko tangana sons taseni ekiga to kira sore da Nyasaye Yandra ko gesenia na ndo sesenia bons are involved in the management nyara ko ba ko ba kwanya tata Nyasaye kono ka ba mo naitweonswara go sasi masi